Adda tattao anang yag kadagiti ubing ken Jesus tapno ipatay na kumatiiman na kadakwada ngem pinaritan ida dagiti adalan. Idi madlaw ni Jesus ti inaramid dagiti adalan na nakaunget. Palubusan nyo dagiti ubing nga umay kanyak kinunana kadakwada. Diyo paritan ida tadagiti kas kadakwada ti agtagikwa iti pagarian ti Dios. Laglagi penyo adin tumakastrek iti pagarian ti Dios. Ti si asino man adi umawat, iti daytoy apagarian, akas ti panangawat ti maysa nga ubing. Kalpasan na sinaklot na dagiti ubing, ket impatay na ti ima na iti tunggal maysa kadakwada, sana binendisyonan ida. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayang tinipay ken kao Kristo. Good morning. Naganad kayo kano ke agosto ti kursing. Yawan. Nung ta pandemya datoy aming kano ka agkursing uray siya ka agraman lips ko ka agkursing. Dahito Ebanghelyo tayo, tatangamin piyesta ni Santo Niño, apaya nga Santo Niño. Dito ilaang Pilipinas, tata Domingo, na iyulog nga piyesta ni Santo Niño, dito ilaang Pilipinas dayta. At dagiti Pilipino nga mangramrambak nga dati abroad, tata nga Domingo, ngamhaan nga official iji liturgy da. Taapaya ngamin anya ti kinapateg na ta Santo Niño, ngamin nga apaya nga piyestaan tayo. Malagip yo idi March, nya ti may ni Magellan? March 21. Basta 21 na. March 16, 15 Maestra. Wow. Idi nga ro di simmang bay ni Magellan with dagiti grupo na di daong da di mat na simmang ladda ijay nya nga ili jay. Obog han. Sibo, di mat? Ti iniyawat ni Magellan ken ni Queen Juana at imbunyag da kanya na, iso da jila dawan ti san, iso da jay, aging gana tatada, pa ila hindi nga ladawan, iso nga mapangkad di Sibo tatangal daw, kas lamang la di Nazareno ti kaado ti debosyon na, adadon dya kamo, adadon sa mga di Nazareno, ngam kas jay laang tapaya, iso nga ti officially, ti simbaan tayo dito Pilipinas in-declare da dito nga Domingo, piyesta ti Santo Niño apaya, simbolo ti isasarek ti Kristyanismo ditoy Pilipinas, tamaawatan tayo. Ngam ti official liturgy tindero sa ngalubungan awan da tayo laeng iti Pilipinas. Addaman mangramrambak ijay, ngamhaan nga kasla official nga kasla kanya tayo. Iso nga tatta piyesta ni Apo Santo Niño. Iso nga dati maibasa ngamin, palubusan nyo dagiti ubing nga umay kanyak, tinakarigrigat nga awaten nga imbagana, denggan nyo. Laglagipen nyo adinto makastrek ti pagarian ti Diyos, ti si asino man adi umawat, iti daytoy apagarian, akas panangawat ti maysa nga ubing. Hello. Hangat nga nadardaras nga sumrek, iti pagarian ti Diyos, dahil devosyonada, wano devosyonado. Hangat nga lumamang di langitan, gaputa padi, wano, obispo, wano, madrehan. Hangat nga nadardaras, wano si ka, adado ti adal mo, na adado ti ammom, na sirsirib ka, hangat nga nadardaras ti mapanji langit. Apay nga insubli ni Apo Jesus kunana, laglagipin nyo, narigak, nuhan nyo nga awatan ti pagarian ti Diyos, akas maysa nga ubing. Apay nga ubing? Kati may mayat kumakanya tayo, adado ti amutay nga luwaluhan. Oh! Hangatan na dardaras nga mapantay di langit ko mata, adado adal mo ka, ado natulungam nga tattao. Apay nga agsubli ijay ubing? Kala kumada kayo, nag-retire kan, ipapati mo ti agluluwalo, ti trabaho mo lang ka aggargar din kin agluluwalo, marites sag paminsan, haan? Kangatang nadardaras nga mapangkad di langit. Iso ano kitaan tayo mo dati panursuro ni Apo Jesus no adalin tayo, apaya nga min nga ubing, saludsodan tayo, apaya nga ubing. Anya dagiti alam padasen tayo, anya dagiti qualities, anya dagiti nya karakter ti ubing nga mabalin nga tuladin nga maikari nga mapan ijay langit.
Ado, ano, agreseres ka, nagad-ado. Nga mga latay latidwata nalaklakatay nga maikabesa niya. Umuna, dependency. Ti ubing dependent. Agdip-dependar laeng kadananan kini, tatangnahaan. Hindi ubing kami. Amuyo ti apagpuot mi, amuyo ti puot nga sao. May di adda puot min, ada may agaayam kam jay na parparaangan ta, nga rod ayan mi tapok ken pitak laeng duwala ba nagdata, no pa nag sa summer tapok, no pa nagtotodo pitak. So ang karupropa akti pitak. Katata, DJ kadwami gaputa ti tatang nagtrabaho jay Manila, simmangpet inggatangan na isuna, ti daytay kasla military truck nga daytay owner type nga camouflage nga dapay nakapaltog di nga to na nakakita-kita kas jayan. Kay baka bakas diyan na rinikos mi mutan nga umapapal, bulodak mamut ay haan. Ipana pa nga pangpangato na diyan ti tapok, guyod-guyod na pa apo mati apal mi nga agkat-katay nga mangbuybuya piman. Gaputa awam mati mabalbalin kuna dagi di kakadwak no pagsasauti ubing kunada gumatang di apal na nga rod apal mi nga rod kunana gumatang tumot ni inang. Kita nyo di man da kasi nadaduma daytay sakit tayo nga daytay ada kanya na gumatang tumot ani inang kunana do kanuno agudong tatagaud-udong kam nga rod taga barbaryo gumatang tumot ani inang kunami ngamin ije barbaryo da kayo nga rich kids mami ama. Apay maibagay nga rod ti inang di ayan mi ka mga mabaling nga mami kunak nga rod kini inang ko. Hey mami, what are you doing? Kunak ko maka anya ti kunan nga rod mat. I'm collecting katkatod for our binugbog para ipakang ko sa baboy na butchok kunan nga rod. Kagal alalak katkatod mami kunak nga rod madi. Ti awag ni inang. Naklos launa di inang nanay, mami na very kasla distant kasla adayo ti panagri nami di jay. Kasi ito awag mi inang, iso ko nami ka gumatang tumot ani inang. Di mo no agsangit tay idi, inya ti umunang awagam. Inang ko, di mo? Naabak ka bugsing ko makinugtar. Inang ko. Marigrigatang kang kay inang ko haan. Hoy, awan inang yaw. Lolo kas ano kanya na iyanak na awan inang. Di magkasya ti sangit ti ubing, dependency inang. Agsangit ka nga rin ka, mami, nagsosyal ka mo. Labos ka nga ubing nga butag ka, mami. Ang nga maibagay di ayan, may dakailaang da rich kids ka. Siya inang, dependency inang. Iso nga nagsangsangit, kanya mi idi, no diti marigatang ka, inang, di mat? Kasjay ti kay, kuana ti ubing, at dala tanam na maan na, nga nabilbilag ngam iso na, nga pagkamangan na. Kuno kumano DJ da kami ko mga ubing ka idi agay ayam kami day nga military truck nga basit ka kunami ko gumatangak tumot ti kasta no dumakilak adayo pala di panunot day jay hantay pala mapanunot day jay ilakok to tuyo meta gatang kumot ama mabaling ibaga ubing day jay kasi bukod na diskarte day jay ti baga na gumatang tumot ni inang so makitaan nyo ta ubing no dadduma ora jay makan, han nga agidulin. Taapaya amuna nga adda po kini, amang kini, inang na. Hindi jay kasla agdepender nga rod. Nainga nga to tayo mapan kini Apo Diyos day jay. Nga iyon unag tayo day jay, jay pa nagdepender kini Apo Diyos nga uray nagtrabaho ka, ipapatim, hangkamot nga sadot, madimot ti sadot nga tao. Idol nga tao ka, madimot, abasol mo laki na po Diyos at ikinasadot. Agtrabaho ka, ngamnam na maam nga adagrasya ni Apo Diyos nga nabilbilig ngam. Sika, isugarod nga no, agkamang tay kenkwana, mapankin ni Apo Diyos, awang mo inang tayo na ta, senior citizen kan, ada problema, inya sangsangitam, inang ko, kunampay laang mo, kalakalaang mo, dahil ubing-ubing mo, dayayan, nga ubingan. Kanya ti, ang datayo, kitain nyo, sino ti pagdependaran tayo? Nay, ruangan ti pagdependaran tayo na nabtuog. Di mo ti pagdependaran tayo, di mo no tayo, wah, kunan ako makiktot ko, di ko na ay Diyos ko. Di mo? Da kayo mga di Diyos, dagay tayo religious day dyan, di mo, dagay tayo, naikaglis ka kumawon, no, dandani ka na dong parko, ay Diyos ko, kuna tayo haan?
Kada kayo mga medyo neutral nga tao, anyang mati kunayo, nuang baka kabalyo banget, kunayo mahaan, ay nuang baka kabalyo banget, di mo kunayo. At natatay kasi nga tao. Di kita medyo nakukuha nga tao, medyo dakdakes nga tanan, di mat no, dahil makigtot da ko ay animal bastos, Lucifer, demonyo, di mat? No, la. Na makigtot ka, sinuti mo na nga mapanunot mo. Nuang baka kabalyo banget, wano Diyos ko, wano, ay demonyo, Satanas, nagsara. Di madakas niya nga tao. Oh, mauawatan niyo ibagbaga? Di madakas niya nga tao. Oh, sino pag dipdipendaram no makigtot ka nga, awan di panunot mo, wah, unan ako nyati mo na nga ibagam. Diyos ko, wano nuang baka kabalyo banget, wano, di ka pa ilamatay ko na. Ah, daya dependency di mat. Pag dependaram, anya ti umuna nga rumwar. Daya paliiwon nyo. Paliiwon nyo na niya daya. At dati kintutam ka, ay pusa. Mamusa siguro daya. Daya, panunutan nyo na niya daya. Dependency. So ano, agsangit, yung ubing, anya ti ko na inang ko. Kada tayo kumamon, nagmayat mo ako na, Diyos ko, pakawanam. Nagangganad ka, Diyos ko, pakawanam. Nagangganad lang arodan ka, ay, animal demonyo, bastos baboy ko, kurang pala mo, Diyos ko, pakawanam. Ika pala aglualo. Iso nga nga na makigtot ka, anya ti umuna. Dependency, sino pagdependara, iriyon unag tayo dayay. Kas ano ti pa nagdependar kanya po Diyos? Anya dayay, talek. Talek, awan buteng mo into no bigat. Ngamin, kala ko madyo ubing, hana mo panunutan ti para bigat na, di mat? No, dakanin na, no, nga imot di ubing, ipadawat na amin. Taam mo na nga, dananang nga mangtad. Agbalin lang nga imot di ubing, no, da kayo ng sursuro. Da kayo mo ti mga sursuro na do mga nataangan. Di butang yung maawanan di apuyo, kakanam aminan ko na, nisokin na, ay apo dakas di ayan may. Gaputa day tayo na ud-udi nga bibingka. You know bibingka? Haan apo to ti bibingka, haan? Ti bibingka agbinat, haan? Kagaputa malpasan ti kakaan ti Christmas, maudi a bibingka, kung na di nanang na, kanam idto yan. Tadawatin da inalunon na, ay ka di mo di bibingka ka, di pa, da di bagis na di ko, napadasan nyo kasi yan? Oh, napadasan nyo tinaaltutan ti bibingka? So, imot kayo, mat. Di mo dito alun-unam ka, mo maputad ka. Agluakan ka. Ore ka la, agluang ka, mo ang ka makaangas na kinaimot. So, di ko na di ayam, may kakanamon, tadi da kan, dawatan. Ngiso inalun-un na. Duwadangan, di ginuyod da ka. Ore lang nga nakalwa, imbagta na sulnot. Kano dadto magbaling nga imot di ubing, taapantay mo suruan, ngum ti natural ti ubing, itid na. Iburay na. Haan na ngamin nga pampanunutan ti bigat na. Isugarod nga ti tao, ang kitaam ti tao. Haan nga agurnong ti ubing. Haan na mo agurnong datayo mo tinang sursuro nga agyal kansya tahan. Amuyo ti alkansya. Ti alkansya mi idi ka badayan, amuyo ti badayan. Hanyo nga mo taris kids kayo. Our tobacco to be hung on the, what's that, bamboo, and we will ragadi the bamboo, and then we will put barya there. That is alkansya, badayan. Di pala na ur-ure si mana, sir-siri, pumimo lang. Ragragad dyan. Datayo mo tinang sursuro nga ag-save di ubing. Ngam natural ti ubing nga ag-save. Iso nga nalaing tayo nga nagurnong, di mat? No. Dagiti ubing handa na gurnong kita ti rupa ti ubing. Awan inururnong na. Kita nyo dagiti ubing kita dagiti sakristan tatay nga duwa ka. Wow, naglilinis ti rupa da apaya. Awan pala inururnong da. Datayo gamin, gaputa problemaen tay ti lubongan awan talagtay ken Apo Diyosen nagurnong tayon anya dagitay saksakit tinakam. Sa dino pa kaurnongan ti sakit tinakam. Ditoy moging kuretret iso dayano na. Dagitay gura, maurnong dito, iso na dyan, tunukang katarupang kahanto makaisa mo nun. Oray kas ano pa nangingato mo, aglos dahil latak. Natural to, jilibimon ka, maurnong ito.
Kita nyo di ubing kaawan Apolos, di mat makita di ubing adaya ubing mga adaring ka-wrinkles na kada kuritor awan. Nga pa ya, awan inurnong na. Datay lang amin. Problema amin. Ala, nakaado, anyan to pala tikwa, makimismisa ka pang panunutan, dagitay pa'y nasumon-sumon nga malabaan, ijay sanas, Diyos ko pakasanon to pala. Problema to pala, nagado problema tayo, iso nga di niya, naurnong mat, ngam di ubing, adaya pakarikirikutan na. Kapaya nga kasjeti ibagana, ngamin kunana, agtalit ka, ti grasya ni, Apo Diyos, agdependar ka, kingkwana. Hangka nga agururnong. Agdependar ka nga adda na nga tungam sika nga amam kunana nga rod ka di pay agtrabaho dagiti bilit manganda pay si kantolaki din ka nagpateg ka kunana. Maikadwa ti ubinghan na pampanunutan ti bigat. Isot mang problema kada tayo, mang baliw juro pa tayo tapaya pampanunutan tayo ti bigat isugarod nga adda imimot mo, isugarod nga agururnong ka, agbukbutan ka nga maawanan, tapaya para bigat to ngamin. Kaya ubing kahaan, bayam ti bigat nga problema na tibukod na nga aldaw ko na dayay. Kano daduma iso pakarikutan tayo, kas anong to nga tano bigat? Nalipatam tinagbiag tata nga aldaw. Kamaudyanan na, santo ninyo ti piyesta tayo, kakunana, wan santo ninyo ubing, di debosyon tayo. Haantay manan ang daydayawon ta bulto na. Simbolik dayay, simbolo, nga adda ti Diyos ipakita na senyal dayay. Ngam no daduma, di inyag da nga pamatikan niya tayo. Ubing, santo ninyo, no daduma, nagtalinaad mga ubing di pamati tayo. Anya ti kunana maaddaan atipod no akananakam agmature aday ta nga ubing ta umiso di kananakam nga mangsurot ti pagayatan ti Dios. No daduma ka alalaklakayan bakbaketan tayo ka ubing-ubing aday pamati. Laklakayan bakbaketan agretire tayo pa din ngam di pamati nagubing. Anya ti pakakitaan no mature wenno na ubing wenno na nanakam DJ pamati. Ti nanakam apamati sumurot iti pagayatan ti Dios. Ngam no ti pamatim ko ubing-ubing nagsulit mo tay tao nga kadindin na mga agubing-ubing, Father. Mayamot, ano daduma, bagay mo, ngam mo bagay, amor aramid, umay kanto, birthday to no Domingo, hang kami nga mangmangan, no, hang ka nga umay. Kadi hang ka nga mangmangan, napayasyak, ayat tinangalak kardiro. Sika manglualo, Father, amumat, nagado misak. Kanagado nga pakarikutan, mangangkailatan taom, madig ba, Father? Ubing-ubing. Kamangang kaibaga kon, mangang kailatan, no jak makaumay, pabalunan na ton, sigurado pa yan. Kano daddo mayo ubing-ubing, ay tugaw ko dayta, awan makatugaw sa balid ta, abe ginatang mo data nga tugaw. Ti pagayatan ni Apo Diyos para iti amin, nga para iti selected few, ti parabor ti Diyos para iti amin, ngum na pampanunutam, siksikalaeng, ti maparaburan, siksikalaeng, ti kayat ni Apo Diyos, immature dahi ta apamatihaan nga nagnakam. Tinanakam, no makitam di kasapulan ni kabsat mo, tulungam. Haang nga siksikala matultulungan. No marinam nga ni kabsat mo kaag kasapulan, sigagagar ka, nga mangjaya, dahi ta tinaunag apamati. Ngam no ti pampanunutan pala ang ka mapanak di simbaan apaya adda iwaras ni Apo Padi. Ngamin dagiti puraw nga papadi ka nagiwarwaras da idi. Immature apamati. No mature di pamati mapanak di simbaan apaya adda tulungak asabali na unugan na may mayaten. Agro-gro dahi ta nga pamatin. So ano daytay di wagas ti panagbiag mo, wagas ti pamatim ka para mangrugin nga para iti sabali hang nga tabagbagin ti pampanunutem agnaknakem. Tani Apo Jesus kas may nga ubing nagnakem dimmakkel para bagina ayat inaramid na haan para iti sabali para kanya tayo. Nairamang ka, nairamanak. Iti dayta nga panangted na ti bagina nairamang ka, nairamanak. Haan na pinanunot ti bagina. Iso nga ti pagayatan ti Dios no kas ano ka nga agserbi, kas ano ka nga agnakem, kas ano ti kanakem dayta pamati, no kas ano nga iserbi iti kapsa mo.
Dahil tinaunag nga pamati, ngam na ti pampanunutam ka para king ka, agur ornong ka, kaya mo kukwam latta. Iso dagita, na ornong mo kolesterol, na ornong mo sugar, na ornong mo nga uric, agkuan, tunukan agkikilo amin na. Naurnong naimot ka ngamin hamo inted. Naimot ka gamin binukudam ngamin hamo nga inwaras. Kitaan nyo lang so nga ti tao nga managurnong, sakit tinakam man, itaman, sino apektaran na si kaahaan? At dagiti daduma, padpadak nga daga kayo daduma. Ala kaya tak mo ikandak tibado. Kada no nyaman dagiti dito diyo, ngam no daduma, no adula unay, kisayak apaya mga maisilsil. Kaya takmet ngam no daduma, may mayat kong ipadawat apaya padasin nyo, dakay nga daduma, mapangkay tabalayo, di kay pay makaalit, iti kaado gamit yo, nawaya aya. Kasla mo lata bagi tayo, nagadula una di ikargam, nagaduti ornong, di maibatan. Ayan mo. Sino ti agsafer? Si Kanto. Iso nga daya tinaununag nga pamati, kayam apalubusan. Anya daya agtalek no anya ti plano ni Apo Diyos king ka. Sumurot no anya ti pagayatan ti Diyos king ka. No, adda dayta dita puso mo, iserbi mo ka, dagiti kakabsat mo, iburay mo, dayta nga pagayatan ti Diyos, nanakem ka, kunana dayjay. Iso nga no, santo ninyo kunatayo, hantay ang agtalinaed nga ubing, iti pamati, ti mature a pamati, iso dayjay, sumurot iti pagayatan ti Diyos. Ngala kitaan nyo taro payaw. No, ado inurnong mo, sarmingam, uray milat ka amilat, Diyos ko kakaasi ka. Ngam no kayam nga ibatan, agunat, umisem, ngumato. Di ko na naor-orno nga maging gantoy, agdadagsunton, kumubo ka, kumubo. Adula unay ti awit mo, la, dawatan tayo na po santo ninyo, nagmayat nga lang ti ubing, na pakumbaba puso, nadalos a puso, agtalag iti ama. Awan ti imula na, awan inurnong na, inted na, imburay na. Go into the same. Iburay mo, tagrasya na po Diyos, kadagita kakapsa mo, kaarubam, katrabahuam, dakay nga katulong na, takatulong mo, number 1 nga tulungam, ay kanya pala ang hangkadi nga nanatom a puso, hangkadi nga dayiti maawagan a mature nga puso.